Mata upu e lua se fululua, o le taua a apo masuria, matala ia o se fatu mai si tupu. Sa lato no nofo I tausanga e tolu, wale ai se taua I asuria ma Israelu. Wo I le tausanga e tolu, o na luifo leo I o se fatu le tupo Yuta, I le tupo Israelu. Wo fai atu le tupo Israelu ia na au auna. Tau te leiloa ea, o rā mota kiliata, o la tātou a ailea. Aua tātou no nofo wa le whaoa mai le lima o le tupo subia. O whai atu foi o ia o se fatu. Tāteo atu ea mau I le taua I rā mota kiliata. O na whai mai leo I so fatu I le tupo Israelu. O au nei e peio o e lava, o lo unu e peio lo unu. O au solo fanua e peio au lava solo fanua. Ua fai mai foi o se fatu le tupo Israelu. Se ia e fesili le aso nei se afionga mai a Iova. O na whaapotopoto mai le tupo Israelu o le au perofeta. Pe to fase la o tangata. Mana fai atu ia te ilato. O te alu atu ea I Ramota, Giliata, e taua I le taua, pe o te nofo. Na lato fai mai lea, ia e maliwae, a wae fo ina mai e le alii, I le a ao le tupu. Ona fai mai leo ia se fatu. E leo I nei ea, ma se perofeta Iova, I nei e tātou fesili atu I a te ia. Ona fai atu leo le tupo Israelu ia I se fatu. O le tasitanga ta foi, o me kaio, o le atali o I mila, tātou te fesili atu ai I a Iova. Au te ino I a te ia. A wana te leva valo mai I a te au I mea lelei, a o mea leanga. Ona fai mai leo I se fatu. A ua le fetalai whaapea mai le tupu. Ona wala au leo le tupo Israelu I le tasi au na sili, wo whaapea atu. Ia e whaavave mai I a me kaio, le atali o I mila. Ua taitasi manofo I lona nofo ali, o le tupo Israelu, ma yo se fatu le tupo Yuta. Sa o ofofo I la ua yo la ua ofo ali, I le mea au noa, e la tānei le faitoto o Samaria. O loo vavalo fo I perofeta uma, I o la luma. Na faya fo I e sete kaia, le atali io, kena ana, o nifo a mea moia, ma fai atu, o loo whapeona fetalai mai o Iova. O mea nei e te suati ai suria, se ia e wha umatia I latou. Ua whapea fo I ona vavalo o perofeta uma, ua whapea antu. I nā maliwa e ia I Ramota Giliata, ma ia manuia. A wae fo ina mai ia Iova I le a ao le tupu. O le au auna na alue a ami ia me kaio, ua whai atu o ia te ia ua whapea antu. Whauta mai ia I upu o le au perofeta I le tupu. Ua tasi, ua le lei, se I whapea fo I la upu. Ia peo le upu o so latou. Ia e whai atu se upu le lei. Ona whai mai leo me kaio. O loo so I fua Iova. O le mea e whai mai ai Iova I a te au. O le mea leo te whai atu ai. Ua sau foi o ia I le tupu. Ona whai atu leo le tupu I a te ia. Me kaio e, pe mātou te o atu e I Ramota Kiliata I le taua. Pe mātou te no nofo. Ona whai mai leo ia I a te ia. I nā maliwa e ia, ma ia manuia. A wae fo ina mai ai Iova I le a ao le tupu. Ona whai atu leo le tupu I a te ia. Pe fo I whaafia ea, ona o whai atu ia tauto oe. A wanei e whai mai I a te au se mea e tasi. Tau lava o le upu moni I le suafo Iova. Ona whai mai le o ia. Na o ilo antu ia Israelu uma. Ua whaata ape ina I maunga. E pe yo mamoe ua le aiso lantou leo. Na whetalai mai leo Iova. Ua le aiso lantou wali. Ia lantou taitasi ma toe fo I atu ilo na fale ma le file mo. Ona whai atu leo le tupo Israelu ia o se fatu. Na ou le whai atu ea I a te oe.
Na te lewa valo mai ia te au se mea lelei, na o le mea leanga. Ona whai mai ai lea o me kaio, o le nei. Ia e whaafongafonga mai lea fionga Iova. Na o wilo antu ia Iova o lo tie ilo na no whaali. Sa tutu fo i au umale langi e lata i ante ia. Ilona i tū tau matau malona i tū tau angavale. Na whetala ia tu fo Iova. Po ai ea na te wha ole ia a apo. Ina ia alua o ia, ma oti ra mota kiriata. Ona whai maile o le tasi e whaapea. A e whai maile isi e whaapea. Ona aluane leo le tasi anganga, ma tū mai ilu mo Iova, o whai mai. Au te wha ole ia te ia. Na whetala ia tu fo Iova ia te ia. Ini a ea. Ona whai maile o ia, au te alu. Ma o whai maanganga pepelo i ngutu ana perofeta uma. Ona whetala ia tu leo Iova. E te wha ole ia te ia. E te malo foi. Ina alu ia. Ina e whaia ia ho lea. Ole nei, whauta. Watu ina Iova le nganga pepelo i ngutu au perofeta nei uma. Awawa whetala ia Iova, ia ole leanga ia te oe. Ona whaalatalata mai lea, o se te kaia le atali o kena ana. Mana tui mai ia me kaio ilo na ala whau, ma whai mai. Po whena ui ia ile ngango Iova na ia te au, e tautala atu ia te oe. Ona whai atu ai leo me kaio, whauta, e te iloa ile lavaso, e te alu atu ai le afe tu loto e te lafi ai. Ona whai ane leo le tupo Israel. Ina ave ia me kaio. Ma toi taitai ia te ia amone le li o le ai. Ma io asa le atali o le tupu. Ma e whai atu. O loo whapea mai le tupu. Ina atu ia o le neita malo i le whale pui pui. Ma wawhanga ia te ia i le me ai e ua tinga ina. Ma le vai e ua tinga ina. Se ia usau ma le manuia. Ona whai mai leo me kaio. A whai lava e te toe maliu mai ma le manuia. Wau le tautala i le afionga mai a Iova. Wa whai ane foi o ia. I nā whalongolongo mai ia o outou le nuu uma. Ona wae leo le tupo Israelu, mai o se fatu le tupo Iuta i ramota kiliata. O whai atu le tupo Israelu ia i o se fatu. O te ofu e se au, malu i le taua. Aia e ofu o e ilo lava ofu. Ona ofu leo le tupo Israelu i ofu ese, malu i le taua. O whai atu le tupo suria ia lii, e toa tolunga fuluma le toa lua e pule i ona kariota. O ia whape antu. Awana i tau tau ma se tangata nuu, po se lii, tau lava le tupo Israelu. O ilo antu e li e pule i kariota ia i o se fatu. O na lato whape ane lea. Aio le tupo Israelu le na. O na lato whaasanga ane lea. Lato te tau maia. O na alanga leo i o se fatu. O ilo e li e pule i kariota. E leo le tupo Israelu lea. O na lato fo i atu lea. O le to e tuli loa i ate ia. O so ona whana e le tasita ngatala na uu. Wala vea i le tupo Israelu, i le soolo na o futau o mea. Ona whai atu leo ia i le taitai o lona kariota. I nali liwa ne ia o lou lima, ma ave ia te au i tuo au, awa ua o manua. Na whaate tele le taua i le aso, o alangolango ina fo i le tupu i lona kariota, e whawhea ngai masuria. Ona oti leo o ia i le afi. Ua sisina ifo le toto o le manua i totonu o le kariota. Ua alu le manu i le ngoto le lai au, ua whapea. Ia taitasi maalu i lana ai malona nuu. Ua oti fo i le tupu, ua au mai Samaria. Ua latu utanu fo i le tupu i Samaria. Ua fufulu e se tasi le kariota i le vai lepa i Samaria. Ua latu fufulu fo i lana upenga. Na eto fo i ulilo na toto, e tusa ma le afionga Iova, na ia fetala ia mai. O toe o mea na whaia a apo, ma mea umana ia whaia,
ma le falenifo e le fanena ia faia, ma ai umana ia faia, ua le tusia ea i le tusi o talai no fua i ngā tupo Israelu. Ua ta oto a apo, whaatasi ma o na tamā, o na soloa i anelea, o a asaia lo nā tali i e whai matupu. O le whao tausanga o a apo, le tupo Israelu, na whai ai o se fatu le atali o asa matupu o Utah. E tolu se fuluma le limo tausanga o yo se fatu, ina o whai o ia matupu, na whai foi o ia matupu Jerusalema i tausanga, e lua se fuluma le lima, o aso pale ngolo na tina, o le awhawhine o se leki. Na savali o ia iala uma o asalo na tamā, wale alu ese ai o ia, na whaia ia o mea tonu i lumo Jehova, au wale ave ese ina o mea mawalulunga, wa faitaulanga pele nuu, ma whamu ina mea manongi mea mawalulunga. Na lelei o se fatu ma le tupo Israelu, o toi o mea na whaia i o se fatu, malona fita fita sa whai, ma o na taua, wa le tusia ea ia i le tusi o talai no fua i ngā tupo o Utah. O tangata whaaso o toma na totoe, o e na totoe o na po asalo na tama, na ave ese ia ai le nuu. Sale ai se tupu e toma, na whai matupu le na tofi e pule. Na whai wa atasesa i o se fatu e oi o feira, e maua ai auro. Aua le o. Ina watu ia o vaai esi o kape. Ono whai atu leo a asaia le antali o apo ia i o se fatu. Ia o whaatasi au na mau au nei waa. Aua le mawhai o se fatu. Wata oto i o se fatu whaatasi mo na tamā. Watanu mia foi o ia whaatasi mo na tamā ile a aialo na tamā o tavita. O na soloa i anelea, o yo ramalo na atali i e whai matupu. O le se fuluma le fitu o tausanga o yo se fatu le tupo Utah, na whai aia asaia le atali o apo matupo Israelu, i Samaria. E lua tausanga na whai ai o ia matupo Israelu. Wa amio le anga foi o ia ilu mo Jehova. O ia savali le ala o lona tamā, ma le ala o lona tina. Ma le ala o Jeroboamo le atali o ne pata. O le na whatupuina le anga sala ia Israelu. Awana ia au auna ia pa ala, ma ifo atu ia te ia. Mana whaono ono ia Jehova le atua o Israelu. E tusama mea umana whaia o na tamā.